que les haya gustado un poquito de música francesa con esta cantante muy versátil que es Strong, con esa canción Allora Dance. Bueno, pues quiero recordarles que de verdad estos programas que va a estar llevando a cabo el doctor Héctor Alfaro, bueno, pues y varios investigadores del IBI, no se lo pierdan, va a ser la próxima semana. En próximo miércoles estarán iniciando las grabaciones y ustedes lo podrán seguir a través de internet. Entran a la página del IBI, es www.ibi, Instituto de Investigaciones Bibliotecológicas y de Información, .com.mx, y bueno, pues ahí van a encontrar más información sobre estas grabaciones y las podrán ir siguiendo, y creo que van a dejarlas por ahí en un sitio para que ustedes las puedan consultar en otro momento. Yo creo que va a ser muy interesante estos temas de las imágenes, el manejo de la información a través de las imágenes. Muy bien, pues nos vamos a ir a nuestra siguiente sección, que es Recomendación Biblianáhuac. Nuevas adquisiciones en tu biblioteca. Bueno, pues en esta sección, como siempre, pues lo que queremos hacer es hacer recomendaciones, hincapié en los recursos que ofrece la Biblioteca de la Universidad Anáhuac México Norte. Siempre la biblioteca está buscando tener los recursos necesarios, indispensables para cada uno de los posgrados, pero no nada más eso, sino mucho más que eso. Siempre la biblioteca busca tener materiales complementarios para las actualizaciones en cualquier área del conocimiento y también materiales de entretenimiento. Ustedes pueden encontrar el material que tenemos, más de 200,000 volúmenes en libros que tenemos en nuestro acervo, que son varias áreas de la biblioteca, y lo van a poder encontrar a través del catálogo de la biblioteca, que ustedes entran a la página de la biblioteca, que es pegaso.anahuac.mx/biblioteca, y ahí van a encontrar diferentes apartados. Entre ellos está el del catálogo en línea, donde ustedes van a poder buscar sus libros, ya sea por autor, por título, por tema. Tienen ahí la opción para buscar búsqueda básica, búsqueda por índice, ya que ubican el material que les interesa. Si ya localizaron el libro que quieren, solamente tienen que irse a la sección, a la liga que dice todos los ejemplares. Ahí podrán ver cuántos ejemplares hay de ese libro, si están disponibles o están prestados, y en qué área se encuentra de la biblioteca. Recuerden que la biblioteca tiene 8 áreas. Es el edificio de biblioteca con 6 áreas, y además tenemos la biblioteca de posgrado y la biblioteca de arquitectura y diseño. Y bueno, pues ahí también encontrarán la biblioteca del acceso a la biblioteca digital, que son todos los recursos electrónicos, bases de datos, libros electrónicos, revistas electrónicas. Y estos mismos recursos ustedes podrán consultarlos fuera de la universidad a través del acceso remoto. En esta misma página de la biblioteca, bueno, pues van a poder encontrar más información de cómo usar estos recursos. Muy bien, vamos a escuchar otro poquito de canción, de música antes de irnos. Yo creo que vale la pena también escuchar un poco de italiano, que es Buongiorno Gente, de Ania Cecilia. Io sono in libertà e schiavo eternamente, un fiume di parole che non dice niente, la pioggia d'Africa, il vento caldo di settembre. Io non ho dignità, ma la esigo dalla gente, chiedo verità e mento puntualmente, la mia capacità è di restare scena sempre. Per me è tutto falso e vero,
verità è la più conveniente. Ogni tua promessa non vale più di niente. Non ho nemici ma ho gli occhi bene aperti sempre. Per me non c'è nessun mistero. Esto fue El sonido de las páginas. Nos escuchamos la próxima emisión con más información. Más información.